pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick els spaghets. Lavar ils mans in ira maisa, cloma mamma. Che dai da jantar? dumonda Luisa. Oz dai spaghets. Hui, disch Nick. Spaghets, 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 quinta il sulvadi. Gnanca a chasa nu saja ses pos. Stüsa Brutus, cloma Nick. Ei, ei, quai as disch alura, marmugna Brutus e fa ün sigl sün balcun. Durant il jantar quinta Luisa dalla scolina. Lupo sezza suot maisa e spera chi croda eu minchatant alch. Seis lö predilet es sot la sopcha da Nick. Nick mascha ses spaghets ed es cuntaint sco ün rai. El fa ün ter pastrügl. Mamma nun ha tant plaschair da quai. Lupo invezza bain. Nick, guarda, el tal sü amo pü fin da spaghets. Uschigliö hast fin l'ultim sosa fin davo las uraglias. E nu chatscharaint tant. Nick ha la bocca plain ischma. El squassa be il tschè e disch: Nu vö Ils spaghets, mez maschiats, siglian in tuot las direcziuns. Be, disch Luisa, ün toc spaghet es crodà aint in meis majöl. Davo jantar vala giovar cul trenin. Ella struscha adüna darcheu il nas. Manca alch Nic? dumonda mamma. Meis nas am secca e pizia. Voust far eu il nas? Na, i pizia. Schi sgratta, manaja Luisa. Na, i pizia aint il nas. Forsa es quaint alch chi secca e lura vain quai ora cun far giò il nas, disch mamma. Eu nu vögl far giò il nas. Quai nu güda nüglia, eu vögl chi raf. Beh, cloma Luisa, tü hast ün spaghet chi vain giò pel nas. Aint in meis nas creschan spaghets, disch el tot superbi. Mamma e Luisa rian. Eu craj plü tschönch cha bocca plaina, discuorrer e starnüdar intüna sarà stat il motiv. Na, disch Nic, eu sun ün bös-ch da spaghets. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.